Pekadornan den nesesidat di grasia. Pasobra Dios no a manda su Yu den e mundu pa kondená e mundu, pero pa salba e mundu pa medio di dje. Juan tres diesshete. Ki gran speransa pa henter humanidat ta hañá den e versíkulo aki! Kon nos por kue e bèrdat krusial aki i na promé lugá hasié di nos mes? Kon nos por hasi uso di dje pa motivá nos pa alkansá otronan? Di akuerdo ku Beibel, nos tur ta pekador, Romanonan tres, bintitres. Pasobra tur a peka i ta falta e gloria di Dios. I ta Dios su deseo pa tur arepentí, Echonan diesshete, trinta, bintiseis, binti, dos Pedro tres, nuebe. I Dios, pasando por alto e tempunan di ignoransia, awor ta deklará na hende ku Tur hende na tur kaminda mester repentí. Ma a deklará promé na esnan di Damasko, despues na Jerusalèm i den henter e region di Judea i na e paganonan ku nan mester repentí i kombertí na Dios i hasi obranan ku ta kuadra ku repentimentu. Ma Señor no ta tarda ku su promesanan manera algun tin esaki pa tardansa, ma e tin pasenshi pa ku boso i no kier pa ningun hende bai pèrdí, ma pa tur bin na repentimientu. I ta salbá, Un Timoteonan dos, kuater. Kende ta deseá pa tur hende wòrdu salbá i yega na konosementu di bèrdat. For di Eden Padilanti, Dios su propósito ta pa salba humanidat for di e desolashon i finalmente morto eterno ku piká i rebeldia a kousa humanidat. Ta ki otro prueba mas nos tin mester ku e krus pa mustra Dios su amor pa nos i su deseo pa salba nos? Sinembargo, Skritura ta bisa kla ku Dios lo no salba esnan ku di forma habrí ta rebeldiá kontra dje. Lesa Génesis seis, djesun te djestres, Romanonan unu, djesocho, Dos Tesalonisensenan dos, djesdos, Revelashon bintiun, ocho i bintidos, djesinku. Awor tera tabata korumpí den bista di Dios i tera tabata yen di violensia. Anto Dios a tira un bista riba tera i mira, e tabata korupto, pasobra tur karni a korumpí nan kamindanan riba tera. E ora ei Dios a bisa Noe, E fin di tur karni a bin mi dilanti, pasobra tera ta yen di violensia pa nan motibu, i mira, mi ta bai destruí nan huntu ku tera. Pasobra e furia di Dios ta keda revelá for di shelu kontra tur impiedat i inhustisia di hende ku ta oprimí e bèrdat pa medio di inhustisia. Ma pa tur wòrdu husgá kende no a kere e bèrdat, ma a hiba gustu den maldat. Ma e kobardenan, i e inkrédulonan, i e abominabelnan, i e matadónan, i e fornikadónan, i e hasidónan di brua, I e adoradónan di dios falsu i tur gañadó, nan parti lo ta den e lago ku ta kima ku kandela di suavel, kual ta e di dos morto. Pafó e kachónan ta, i e hasidó di brua i e fornikadónan i e matadónan i e adoradónan di dios falsu i tur esnan ku ta stima i ta praktiká mentira. Ki spièrtamentu poderoso ta hañá den e versíkulonan aki? Dios stima tur hende, pero tur hende ta pekador ku tin nesesidat di grasia i e grasia aki tabata revelá den Hesus. E a yama su iglesia pa plama e bon nobo di grasia aki den e mundu. E iglesia ta Dios su agensia apuntá pa salbashon di hende. E tabata organisá pa duna servisio. I su mishon ta pa hiba e evangelio na e mundu. For di kuminsamentu tabata Dios su plan ku pa medio di su iglesia lo ta reflehá na e mundu su plenitut i su sufisiensia. E miembronan di iglesia, esnan ku E a yama for di skuridat na su lus atmirabel, mester desplegá Su gloria. E iglesia ta e depósito di Su rikesanan di e grasia di Kristu i pa medio di e iglesia lo e ta eventualmente manifestá, hasta na e prinsipadonan i podernan den lugánan selestial, e eksposishon final i kompletu di e amor di Dios. Efesionan 3, 10. Pa e sabidorianan multiforme di Dios awor por bira konosí pa medio di e iglesia i na e gobernantenan i e outoridatnan den e lugá selestial. Den ki formanan bo por personalmente, no e pastor ni e ansiano ni e diákono, sino abo, siña mihó pa desplegá su gloria na un mundu ku ta peresiendo? Kiko bo mester kambia den bo bida pa por hasi esaki?